Shavua tov lekulam. Mabana jong Chodesh tile Rosh Chodesh aum kitan. Chule, het ma banga chu tulha, Nisan lha hi, Am Israel te Pathen in ahin lhatdohna, ahin puidohna, Geula chu ahin. Chule, parasha jong hi Tazria Metzora kitin parasha ni tah kigom in. Jongle Metzora isei masa u tin, isei phat nei uva le khat jong jom kit u hitin. Parasha masang in, ipat masang in, Leilui Nishamat, Yocheved Khongsai bat Sarah, Deborah bat Yocheved Khongsai, Tarfon Baite ben Avraham, Dina Tabitha bat Esther Touthang, Benjamin me Nathaniel ben Shmuel Thang, Shmuel Touthang. Hashem in Gan Eden muna hin puilet tahen. Amen ken hilachon, amen ve amen. Ale parasha u ve leu hen. Vetsiva hakohen le velakach lemitaher shte tsiporim chayot tehorot ve'et eretz ushne tola'at ve'et zov. Parasha in asei chu ipi ham tile, Kohen hon thupeh anei uve ti chu. Pathen thupeh banga chu ipi ham tile, mi khat chun vacha ahing, athengset ni ahin choi ding, aban le sidel theng ahilou le pon sandup, aban le hisop kiti theng chi ho chu ahin choi ding chu. Ipi jeh ham tile, hiche tiphah vei mi khat kisuhdamna ding pa chu ahi chu. Ale lai kona Chazal hon asei nom chu, hiche tzaraat natna, skin disease iti pau chu, ipi jeh a kipan ham tile, Gemara in aseina chu, chonsetna sagi ho lah a kon ahi ti chu. Hiche chonsetna sagi ho chu, ipi ham tile, mi jumso, toltha, mohseh a kihahselna, ahile jonthang hoi, kiletsah, mi gou lahpeh ti ho vel chu, chua kona chu kipan ahi ti, hiche tzaraat natna pa chu. Ahile asei bena chu, vehagid lakohen le'emor keneged nir'e li babait. Kohen pa koma chu mi khat chu ahin sei ta chu. Thil khat chu keina natna khat, natna hise khat alang tai, tia thu ahin sei ahi chu. Ahile Kohen pa chun ipi ti asei ding ham, hiche pa jah a chu, kachapa, chedoh nang hilou le, gapotdoh nang photchen in ti chu ipi ham. Na photchen ti chu, na umchan, na lampi pa chu kiphotchen in ti chu. Hichu ipi jeh a natna pa chu hung lang ham tile, kiletsahna jeh ahi ti chu. Hiche pa chu photchenna nei na ti chu. Kikholchen in ti chu. Ahile laiya, Chazal in asei chu, hiche tzaraat chu chonsetna sagi a kona hung kipan ahi ti chu. Ahile, hiche lah a khohse pen chu ipi ham tile, toltha, mi seiset, aban le jonthang hoi, chang thum pa chu akhohse pen ahi ti chu. Alangkhat a chu, dohna ni tah um chu, ikhu tile, mi khat chu tzaraat, hiche tiphah chu kiletsahna ahi ahile, ibola mipa chun aphotchen ngai ham ti chu. Ajeh pen chu akicheh tai chu, ipi bola agaphotchen khelkhel ngai ham ti chu. Hiche natna pa hung kon lona chu. Kiletsahna na tile, ipi adang kholchen ngai ham ti chu. Ahile Gemara in asei chu ipi ham tile, Gemara, hiche sagi lah a amasapen a asei chu ipi ham tile, mi seiset pa ahi ati chu. Ahutia chu hiche mi seiset jeh a chu tzaraat, hiche natna tiphah chu hung kipan lou ahi chu. Hijeh a chu, a parasha in asei Metzora ti chu. Metzora ti pa chu, Tiphah vei, tina ahin tin. Ipi jeh a Metzora kiti ham tile, motzi shem ra, ti chu. Mi khat in mi khat, midang khat ahilou lou a, thil phalou a, ajumso ahilou a, min aseiset, hitobang ho chu hi chu, motzi shem ra. Akhutia chu hiche mi seiset pa chun, vacha ni thengsel ahin choi le chu, akisuhtheng na dinga chu. Hiche chu ipi ham ti isei mama chu, ipi jeh a vacha chun choi ham tile, vacha jong chu langkhat a chu phun phun jing, pao pao jing, eu eu jing ahi ti chu. Akhutia hiche vacha chu ahin choi ding. Aban le hiche Kohen pa koma chu aphot chet ding ahi ti chu. Ahinla Kohen pan ipi asei kit ham ti chu, hiche masanga chu. Na lampi tile na umchan kihol phan ti chu. Aban le na chonsetna konin kisem phan ti chu. Ipi seina ham tile na kilehsahna pa chu kisem phat in ti chu. Hiche chu ipi uva nabol ham tile, sidar thing, ponsandup, ahilouleh hisop nahin choi a. Hiche a kona chu nakisuhtheng ahile, hiche natna chu thengsel, athengdoh ding tina ahi chu langkhat a chu na. Ahile, hiche chu iti abol ding ham tile, kineosahna pa, kineosahna pa. Hiche nabol chu ipi jeh ham tile, hiche navetsah hisop thing ati pa toh chun aban le ponsandup. Hiche sang chu ahi chu, hiche chu nakineosahna pa chu vetsah ahi. Khutia chu thingna ti ho vel chu nahin choi ngai ahi ti chu. Ahile Rav Chaim Vital in asei be na. עניין המידות הרעות קשים מן העבירות עצמם מאוד מאוד. ובזה תבין מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שבת קע"ב. So 105B. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה ממש, שהיא היותר שקולה שכל תרי"ג מצוות. וכן אמרו סוטה, מי שיש בו גסות הרוח הוא ככופר בעיקר וראוי לגדעו כאשרה ואין עפרו מנער, וכאלה רבות, והבן זו מאוד, כי להיותם עיקרם וסודות לא נמנו בגלל תרי"ג המצוות, ונמצא כי יותר צריך להיזהר ממידות הרעות יותר מן קיום המצוות עשה ולא תעשה, כי בהיותו בעל מידות טובות בנקל יקיים כל המצוות. Ahile, Rav Chaim Vital sei chu ipi ham tile, hiche umchan phalou, מידות רעות ati chu, chonsetna isei ho sagi ho sanga chu khoh cheh kit ahi ti chu. Ipi ham akhoh chu. Koi hile, lunghan pa, lunghanna nanei a le, hiche pa chu milim tile, עובד זרה. Milim ho toh thakhat nahi chu. Aban le ipi toh hah kit ham tile, תרי"ג מצוות ti chu. מצוות 613 iti pa chu asuhkeh kit ahi ti chu. Chutah le asei bena chu koi hile, kiletsahna nei kit nai le, ama chun, nei kiletsah jeh a chu, Hashem umlou tabang ahi ti chu. Khutia le hitabang mi chu, Asherah thing kitan banga chu, kitan ding ahin, chupa chu, ipi ham, Messiah phat le chu kimang lou ding ahi ti chu. ובזה תבין גם כן דברים מתמיהים שאמרו רבותינו זכרונם לברכה בענייני המידות, כי הענווה השפלות מביאים לידי רוח הקודש ושורה עליו שכינה, ואומר אליהו זכור לטוב, ואין התורה מתפרשת אלא במי שאינו קפדן, אף אני אינו נגלה אלא למי שאינו קפדן, וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, סנהדרין שלחו משם איזהו מין העולם הבא, כלשהו ספר ברך בהבנתן, וכאלה רבות לא זכו בהן קיום המצוות אלה המידות הטובות, ושמע בעיניך דברים אלה ותצליח דרכך בלי ספק. Ahile nahet kit ding chu ipi ham itile, ajeh chu umchan pha nana hi pa hi, apoimo, abulpi ahi kit e ti chu. Ipi jeh ham itile, hiche umchan pha nana hi pa hi, Torah, mitzvot 613 a pa, 613 mitzvot hi kisem tha lou ahi ti chu. Akhuti le nabol hi chu, umchan phalou pa hi, nakichih thei ngai chu. Mitzvot umchan pha nanei pa hi, Torah mitzvot a kisem tha lou ahi ti chu, ahinla. Nangin, hiche midot raot pa chu nasem phat ngai ahi ti chu. Ipi jeh a poimo ham itile, mi khat chun hiche umchan pha chu ahin nei teng ahile, acham lou a, beitah a mitzvot chu ahin bol thei ding ahi chu. Ahinla, na umchan ahoi lou ahile, mitzvot chu ahi ding bang nabol thei lou ding ahi chu. Chazal in aseina chu, hiche kineosahna, ahilou le, kinoinungsah, kineosahna pa hi, Ruach Kodesh jong anei thei ti chu. Hijeh a kona chu ipi hung um dem itile, Shekhinah pa hi achunga hung um ji ahi chu. Hijeh chun Eliyahu in asei chu ipi ham itile, Torah chu mi lungning lou, mi lungtah, mi louchal ho koma hin akiseipeh ngai poi ti chu. Akhuti a chu ken jong kaseipeh lou ding chu. Mi alungning lou a le hiche Torah thu kasei lou ding chu. Eliyahu chu. Hitabang a chu Chazal hon ipi sei kit ham itile, Eretz Israel a kona gam khat a asei uva chu, koi ham Gan Eden lut dia lom chu. Gan Eden lut dia lom chu koi ham itile, mi kineosah, mi kinoinungsah ho na, mi kineosah ho chu. Chu chu Gan Eden lut dia, Olam Haba lut dia lom ahi ve ti chu. Ahinla Torah in asei chu, a mitzvot bol pa chu asei pon ahinla, a umchan pha, midot Torah anei pa chu asei kit ahi. Hutia chu nangin nagel ding chu ipi ham itile, apha ngen tile, midot umchan pa chu nanei ahile, boi lou hela, lolhinna pa chu nanei ding ahi. Ahile Rambam sei kit chu, אל תאמר שאין תשועה אלא מעבירות שיש בהן מעשה כגון זנות, גזל, גנבה, אלא כשם שצריך אדם לשוב מאלו, כך הוא צריך לחפש בדעות רעות שיש לו ולשוב מן הכועס ומן האיבה ומן הקנאה ומן החיתול ומדריפת ההמון והכל ומאכלות כיוצא בהן. אלה הכל צריך לחזור בתשובה, ואלו העוונות קשים מאותן שיש בהם מעשה שבזמן שאדם נזכר באלו קשה הוא להיפרש מהן, וכן הוא אמר, יעזוב רשע דרכו ואיש אוון מחשבותיו ויסב אל השם ירחמנו ואל אלוקינו כי ירבה לסלוח. Rambam in asei kit ahile, ipi asei ham itile, mi khat chun tshuva bol ding hi, hiche chonsetna nei ho bou chun, tshuva chu abol ding ti agel mai thei ti chu. Ahinla, hiche chonsetna nei ho kiuseh chu ahipon. Ahinla umchan phalou, midot raot nei ho jong chu ahi ti chu. Tshuva bol dinga lom chu. Ipi jeh ham isei vang chu, lunghan, ahilouleh vetdana, ahilouleh nehpapna, guchat kiti ho jong chu ahi chu. Tshuva bol dinga lom chu. Hiche chu, chonsetna isei masat ho sanga chu khohse jo kit ahi chu. Ahinla mi khat chu hitabang lunggel tile hiche umchan phalou chu ahin nei popo ahile, amaho chu chua kona chu kikangse ding pa chu ahahsa e ti chu. Hutia chu themgao sei chu, mi phalou chun alampi phalou chu lehlhai nang asem koma, hasem anga chu vane nang kile hen ti chu asem anga. Hutile hasem in hepina nei ding, ama chun ninglhinset a ngaidamna anei ding ahi ti chu. John Thanghui ho kiuse ahipon, seipau chu ipi jeh ham tile, nangma umchan phalou, mi dor ra ut. Lunggel phalou nanei nau a kona chu chu vana nei ding tina ahi chu. Ale Rambam in asei bena chu, Rambam chun hiche umchan phalou pa chu aha seiyin, ale Ramchai Vital chun hiche chu abulpi hi kit e chu, amaho chu asim la amaho apandoh chu ahiuve chu. Gahet thei ding Rav Elia Lopian kiti aman masal hoitah apehna chu, khopi khat hi akithang lheh jing e, ipi jeh a kithang lheh ham tile, sum duplicate jali note ho hi asem uvin ahile, police hon investigation kholchilna pa anei uvin ahile, nikhat pa chu sakhao a sum jali note tampi toh chun amandoh uve chu. Aban le sum atat pa jong, mastermind pa toh sum tat pa amandoh uvin ahile, aniuna chu court case kai tan ahile, sum tat pa in complain abol e ti chu. Iti dan a hitia nei bol ham chu, ama mastermind agong pa hin, aman kum 1 jail amu ding ahile, kei alha kamu ding. Iti dan a thu adihlou a nei tan u ham chu. Aloi, iti dan a ham chu. Ajeh chu, hele, khat jong ahin sei chu. Dan in aphal lou chu fake money tile sum lhem jali note pa chu hin. Ahile ama chu ngol thubu asei kit e chu sum tat pa chu ipi jeh ham tile. Ajeh chu khat pa chu sum tampi pocket a mandoh jongle a limit um ahi chu. Ahile sum tat pa chu la a limit umlou chu, anop jat jat a sum tampi, jali note ho chu, nakali ho chu, tampi ata be be thei ahi ti chu. Ahile ama complain bol e chu. Hichu ipi toh itekah u ham tile, umchan hoilou pa. Hiche pa chu asei nai chu, umchan hoilou pa chu. Hiche pa chu nasem phat jing ngai ahi ti nai chu. Ahile Rav Chaim in asei bena chu, Rav Chaim Vital in, Metzora itiu tiphah pa hi. Nikhat chu hiche tiphah chu ve ahile, vacha ni ahin chai le, khat chu akilhatdamna ding, khat chu akampau phatlou jeh a, hichea kona chu vacha ni chu ahin chai chu. Yan, אין האדם מוציא שם רע על הבריות, אלא אם כן יש בו גסות הרוח, וחושב שכל האדם זולתו מאפס ותוהו, נגסות לו מתגאה כארץ. לכן יקרא עץ ארץ, לרמז כי עבירה גסות הרוח שהייתה בו בתחילה הביאתו לידי עבירה לשון הרע, ותרופתו היא לשוב בתשובה מן העבירה הראשונה שהיא גסות רוח, שהיא גורמה לו עבירה לשון הרע. Hia chu mi khat chun kiletsahna anei lou ahile, hiche chu abol ngei lou ding chu. Ajeh chu kiletsahna nei a ama chun kei mi sanga alen jo, kei sanga adang alen jo aumpoi tia agel ahi chu mi khat chu na. Akhutia chu hitobang mi ho chun hiche aphatlouna, asemphatna dinga chu cedar thing itiu le ipi ipi ham. Chu chu ahin chai khom a, Kohen te koma chu kilhaina abol e chu. Ipi jeh ham itile ama akisemthahna ding bulpi pen chu abul pen chu akisem thahna ding chu ipi ham, kiletsahna nei ji chu. Hiche pa chu ipi ham, khat a kon khat asuhset ahi chu. Ahile hiche pa chu akicheh tan alangkhat a, Tzaraat ti phatna nai ti pau hi chonsetna sagi jat chom chom a kon ahi ti uva. Ahile hiche pa chu Kohen in asei bang chu, kachapa chedoh na lampi chu kisem pha, ga kihol phat ti chu, kisem phat ti chu. Shem Shmuel hiche Vaisef a asei dungjui a chu, ama pa min Avner Nezer tia. שמחמת שעברה גורל עבירה, לא היה בדין להעניש את החוטא על עבירה מאוחרת, שהרי עבירה שקדמה לה גוררת אותה, כמעט שהוא מוכרח לעשותה, אלא העונש הוא על העבירה הראשונה שהיא הביאה אותו לכל אלה. Mi khat chun chonsetna anei a le, khat le khat a hi apuisih lele ahi ti chu. Ahile hiche pa chu asem phat ding ahi ti, ipi jeh ham itile, abul a achonsetna pa chu asem phat ngai ahi ti chu. Abul pan asem phat lou ahile, akhonung le ahung tamval teng asem phat ding chu ahi ti, ajeh chu Chafetz Chaim pi sam te ma het thei dinga. Sukol kang te lai chu min sumkol avei ji ve. Sumkol veina mun khat na hi thil juh ding ahin pu ji uva chu. Ahile amaho gam chu bu bang atam atam ahi ti chu. Ahile amaho jong ahung hung nauva chu bu atam toh hile. In khat a hi gih pauvin, hiche in chu alut loi loi ve ti chu. Ipi jeh ham itile adap val toh hile, ajo, kitat tu jing, achu kisulim ne cha, alou le chalum ipi ham adon uva. Hitia chu mincha Maariv tia chu man uva, lupna kisem tauve ti chu. Ahile alah uva loi khat chu alungthim phalou khat agel in. Jan laitah chun kithou ding. Tua hiche phat hi kalha sun kei amun kalhun masat ding. Hitia thilpha tampi kakimu ding ahi ti chu. Lunggel chu nei in, ahile, doh ding chu, ipi tila hiche jan lai, dap laitah, alum lai, agina lum chu adalha ham ti chu ama chun. Ahile akigel in, lampi chu adap ti hi jeh chun julum khat akingeh in, julum khat ahat tah khat akipu chu, akisun khum in amai la tahsan a alumna dingin chu. Ahile ache chen in ama chu adap toh hile aju kisun sunna chu ipi ham. Amit jong ngui tah hah jou talou dinmun ham hana. Kham tabang a mi ja chu. Asakol aveina chu vei talou in. Hitia chu mo tuai le. Sakol in jong ei kilha kang tai tin. Sakol in jong control, achunga control umlou phat na chu. Sakol jong chu adei dei na si a chu. A lampi tai avel vel a, tai sa chu kikal bang avel vel a. Le, aloi hon chu an lap dan ahi ta chu. Aloi jong, jingkah shacharit an man uva ta chu breakfast an bol. Ahung uva hiche joi chu an mu uva, ahung uva le. Koi khat ham tia, loipa jan laitah kithou doh a, an che doh pa chu. Hichu ipi ham tile cheshbon nefesh ihin bol teng uva le. Ichan geiya aphalou langa ijam doh u chu atahlat ahi chu. Ahinla hiche pa chu semphat jing ahi ti chu. Hiche pa chu nasemphat kit, nasuhmang lou, abul, hoisel a nasuhmang lou a ahi ahile. Hiche pa chun ajona le, galhing a mi kikai mang a, mi phalou chunga control abol tabang a chu, ichunga control pa chu hung um ding. Hiche pa chu suhmang kinchal ngai. ותשובה המקום ולקח למיטה שתי ציפורים חיות וטהורות, ועץ ארז ושני תולעות. Kohen pa chun athupi banga chu, vacha ni ahing le Thingsel chu ahin chai ding, cedar thing aban ponsandup hi sop a chu ahin chai ding chu na, tiphah pa chu. Ahile ipi bola tiphah pa chu hiche vacha ni chu ahin chai ham ti chu sei mama chu. Rashi, לפי שהנגעים באים על לשון הרע, שום מעשה פטפוטי דברים, לפיכך הושככו לטהרתו ציפורים שמפטפטים תמיד בצפצוף קול, ti chu. Ipi jeh ham itile hiche natna tiphah tzara'at itiu chun, ajeh ahung kondoh na chu mi seiset jeh ahi ti chu. Hichu ipi toh tekah ham itile, vacha apao hamham jing toh chun tekah chu. Khutia chu hiche vacha ho chu ama akisuhtheng na dinga chu vacha chu ahin chai ngai ahi chu. Ahile langkhat a chu hiche akicheh poi. Ahet thei dinga גדולי ni ami ati chu mai. Amani acheh thei chu, acheh thei dan chu ipi ham itile, khat chu Chafetz Chaim ahi chu, khat chu Imrei Gul khu a kona Imrei Emet iti pau chu amani ahi chu. Amani kikhehna chu ipi ham itile, Imrei Emet chun thu hi nikal val ti ho asei lou. Thu poimo tilou, nikal val sei ngai lou. Chafetz Chaim chu la thu tamtah asei chu. Ipi jeh ham itile ama hin Torah thu a chu thu tamtah asei, aval mi ahilna ding thu tamtah asei, yirat shamayim thu tamtah asei. Ahinla, akam a chu thu phalou ti ho chu pot ngai lou chu, Chafetz Chaim chu. Mi tilkhouna dinga chu thu tamtah asei. Ahile Imrei Emet chu la, thu poimo lou ahile chang nikal val sei kit lou ahi. Ahile, hiche chungchon a chu, iti dan a vacha apao lele chu ibolkhel pa toh, ibolkhelna pa toh chu atekah ham itile. Ajeh chu eiho mihem ten jong iphat u, iphat man pa hi ahilou lama iman jiuve ti chu. Ipi ham, imanna ding pa chu Torah simna man ding ahi chu. Ahinla eihon phat chu man bei a, man duh man da lou a kimang ji ahi ti chu. Ahile Chafetz Chaim chu la, aphat man chu Torah simna ngan ahiloule divrei ngan ahi chu. Ahutia chu hiche vacha chu itekah u ahi chu, vacha mo hamham tabang a chu. Ahile langkhat a chu vacha chun micha mi aseiset lou pia. Iti dan hiche vacha chu ihin chai thei u ham ti. Hiche hettheina kha, Chazal in mashal apeh kit uva. Tun tekahna mi khat chun sum interest sum thua mi apeh ahile ama chu witness sakhi a pang thei lou ding ahi ti chu. ועד מתי חזרתם מי שיקראו את שטריהן ויגזרו בהם חזרה, שאפילו לנוכרי לא ילווה ברביעית. Achu, mi khat chu akisih ding ahi ahile, hiche pa tile sum thui ho chu abol da ahin ti chu. Ahinla nochri tile goyim ho chunga vang chu phal kit ahi chu, revi'it pa chu na, sum tung na vetsah chu, sum interest na pe chu goyim ho ahilou vang chu. Hiche vang chu phal ahi ti chu. Ahinla Sanhedrin in asei kit chu ipi ham tile, Rashi dungjuia chu, hiche mi khat chu abolkhelna akisem thah tah ding ahile, hiche interest bill tem sum tung lahna pa chu abol kit a, tshuva dihtah pa chu abol ngai ahi chu. Ahinla, a tshuva bol pa chu ipi ham, sum tung muna ding ngan a abol a ahi ahile, ajona le, a Yehudi chankhompi chunga chu, hiche chu ahin bol thei chu. Achu Rashi in ipi asei em, Chutobang umchan a luipa chu ajui tah nalou dinga chu, aman jong apatpatna hichepa chu chuva abol kit ngai chu. Ahile, Devarim chungchanga chu, hinge, mi khat chun ajou seina kona chu chuva nei tai. Ahinla, Chazal hon aphal chu, Shalom Bait umna dinga jouna sei thei ati chu. Ahile, hiche chu bol da hin ti chu. Ipi jeh ham tile, chuva dihtah nanei na ding ahi ti chu. Hichu Baal Shem Tov in ipi asei em. Eiho, mihem jouse chun, jou a kona ikikangse ding ahile, abonchauva chu suhngim ngai ahi ti chu. Chamna umna ding maiya jou gasei chu hilou ding. Chong chu suhthing ngai ahi chu. Ahile langkhat a Chazal asei chu, hinge, ichanga thu tamtah sei le pao le le chu phalou ahipoi, ahinla apoimo dungjuia chu thu pa chu tamtah sei kit ngai ahi. Ahinla mi khat chun Lashon Hara asei a, athusei lam kihe talou. Lashon Hara ngen asei a le, ajona le, ipi ham thu dan in aphal lou chu, khohsahna neilou ding, ahin mo seisei ding ti chu. Achu, ברוב דברים לא יחדל פשע, וחושך שפתיו משכיל. Achu thu nasei sei ahile, Torah dan jong, khohei, kasei pou le phatai te, nasei sei jing ding chu. Achu, dan nahin palkeh kha chu. Thu tam sei hin. Achu Mishle ipi asei em. Koi ham miching ati ahile, hiche athusei amu a kona kituh tang ho chu miching ahin. Ipi jeh ham tile, mi khat chun Lashon Hara seina ajohsah ahi chu na. Hiche tobang chu amu a kituh tang ahile miching ahive ti chu. Hichu ipi vang nabol ham tia le, thil phalou ho a kona nakipal lhuh louna dinga chu, namu nakituh tang le, aching nahi ti chu. Lalpan thusim pia, nikhat, kipa golnopna a chun, ju ahin sun uvin, kholaipa chu kadon nom poi ti chu, ipi jeh ham, kadon nom ham, ju chu tin kadon ahile. Ajeh chu ju natna kona hung damdoh kei, kadon ngei ngei le kangah thei kit lou ding tin asei chu. Hitobanga chu Chazal hon ipi asei em tile vetsahna, letter he iti pau hi, anoi lang hi, akihong kra iti chu. Ipi jeh ham tile, mi khat chu la kona chu apot nai le, cha kona chu nunglut kit ding. Hitobang chu mi khat chu chonsetna achedoh ahile, khojeh le chuva lai kon chang lunglut thei ati chu. Ahile Gemara in asei chu, iti dan a, letter he akihon dungjuia, akihonna banga chu nunglut thei lou ham ti chu mi khat chu. Tua mi khat chu hiche akihon ahile, hichea chu nunglut nom lou ham chu. Ipi jeh ham tile hitobang phat, hiche bang phat chu um kit talou ding jeh a chu nunglut nom lou ahi ti chu. Tekahna chu, ase bol na che ahile, khojeh le chu ana nungle nom lou tobang chu ahi tina chu. Alangkhat a chu ama, tile thungai lou, ama le ama poison lah a kilhalut tobang ahi ti chu. Ahutia chu, chutobang a chu, akituh tang ngai chu. Soso, nakituh tang lou ahile, nakipal lhuh teitei ding ahi chu. Hia chu, Rav Eli Lopen sei chu, ipi ham tile, Mishnah sei chu, עקיבא בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים והיא אינה באה לידי עבירה. Akiva ben Mahalalel chun, ipi asei em tile, thil thum hi geldoh jing, kutile chun, chonsetna khu nai, Ngaihat lut lou ding chu. Ipi ham chonsetna khat chu. ואתה בא לעבירה. Chu, na, chi chonsetna khut na chonset, na lhah lut lou ding, chonsetna nei lou ding, na. Ipi jeh a hiche khut chu aman ham tia le. Ajeh chu khut pa hi, Rashi in chu ויקם הבא בידו, khut hi, nei le gou power pa chu vetsah ahi. Bereshit a kimu chu ipi sei ham, ויקח את כל ארצו מידו. Hiche Sihon te khopi kilahpeh chungchang chu asei ahi chu na. Hitobanga chu mi khat in jong taona daily tefillah chu ipi sei uvem, אל תביאני לא לידי חטא ולא לידי עבירה. Chonsetna khut a nei pui hih in, chonsetna khut a nei lhalut sah in tia kitao ahi chu na, niseh a taona chu. Ipi jeh ham tile ajeh chu, hiche chonsetna chun mihem gou pa chu alahpeh ahi ti chu. Hijeh chun Chazal in ipi sei ham, mi khat chun avera ahin bol teng ahile, ama chu, uicha chena kihen tobang hitai ti chu. Ipi jeh ham uicha chena kihen nge le. Chena, ne, uicha chu chena kihen ahile, min athu thu akai lele ahitai ti. Tobang a chu, na chonsetna pa chu na lhalut tai le, hiche uicha chena kihen tobang chu, hiche pa chonsetna pa chu na pui lele ding ahi. Ahile langkhat a chu, achaina teng le, mi khat chu lashon hara asei jing ahile, mi khat chu lashon hara asei jing a, hichea kona kisem pha tange, tshuva nei tange. Ahile uicha chen kihen a konin, kahung thol nom tai. Ati ahile ama chun ipi bol em tile, hiche vacha ni chu ahin chai ding, ipi jeh ham tile, hiche vacha chu phao pao jing, phun phun jing, hiche chu lashon hara sei tobang. Chu tobang chu ahi chu. Hichu ipi ti bol ding ham tile, lei bel khat na akoi ding, ama tuilonna kon, tuilonna chu, hitia chu a mix ding. Tuilonna na, chu abol dan chu. Ipi jeh a tui chu chun asei ham tile Torah in, tui chu Torah toh kitekah ahin, ahile, mi khat chun Torah chu, ahil a, Beit Midrash a Torah a kiti chu ahi chu. Ahile langkhat a vacha chu ipi a kisol doh kit ham tile vacha khat chu, mi khat chun Torah thu agel jing ding. Ahile vacha nina pa chu la. Hichu, isei tobang chu, lashon hara kona akikangse ding pa, hiche pa chu seina ahi. וצבא הכהן ושחט את הציפור האחד על כלי חרס על מים חיים, ושתלה את הציפור החיה על פני השדה. Kohen pan sei ma chu, akilhaina dinga, lekha. Vacha chu, hoiya koi ding ham tile, hiche lei bel, mane tuilonna. Hitia chu abol ding. Khat chu lhamang ding ti chu. Ahile ipi bol a lashon hara jih ham ti ahile. Mi khat chun hiche Metzora tipha itiu chu. Akisuh thei le vacha ni ahin choi tai. Khat chu lei bel a ipi ipi ham a chu bol uvin khat chu kisi, mo lhamang ding chu na. Tola chu. Ahile Kohen pan jong hiche athisan chu mona neipa chunga tile abil mong ngai hi. Hitia chu nuna ding, aban le akhut jit lam, aban le akengto, hitia chu kithoina abolpeh ahi ti chu Kohen pan. לפי שהנהגים באים על לשון הרע, שהוא מעשה פטפוטי דברים, לפיכך הוזקקו לטהרתו ציפורים שמפטפטים תמיד בצפצוף קול. Ajeh chu lashon hara tipha isei ma vang chu kampao hoilou jeh ahi. Hutia le ama chun akisuh theina dinga vacha chu ahin choi ding. Ipi jeh ham itile vacha chu Paule le lashon hara toh chun tekah ahi. Ahile dohna chu, vachan hitobang kampao phalou, aman loupi, ibola hiche toh chun itekah u ham ti chu. Meshech Chochma in asei bena chu, Vaikra chu, Kohen pa chun athisan chu Metzora tiphah veipa bilmonga chu anupi in. Hitia chu kithoidamna abolpi ahi ti chu. Le, aseina chu, מפני מה שערוותו של אדם מושפעת כתינוק שאם ישמע אדם דברו שאינו הגון יניח אצבעותיו באוזניים. תנא דבי רבי ישמעאל, מפני מה האוזן כולה קשה ועליה רכה, שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יכוף עליה לתוכה. תנו רבנן, אל ישמיע אדם לאוזניו דברים בטלים, מפני שהן נכוות תחילה לאיברים. Ahile, Gemara in asei be chu ipi ham tile, ipi bola mihem khat hiche akhut chungpa hi vanphouna kil, kil iti dem, kil toh hon, kil lou ham tia le. Ajeh chu mi khat chun thu phalou, thil phalou ajah teng le, gangchel a akhop theina ding ahi ti chu hiche khut jungpa hi na. Aban le, abil jong alhap theina ding ahi. Rabbi Ishmael in asei bena chu, ibola abil jouse chu tah a, aban le abil mang hi nem ham ti chu. Ajeh chu thu phalou, lashon hara najah teng le, nalhep tup theina ding. Hitia chu nabol hin. Ahile Chachamim ten asei kit chu mi khat chu, abil a hin thu phalou, lashon hara kiti chu ngaida hen. Ipi jeh ham tile, ajeh chu Gehinnom a akah masapen, akachai masapen hiche ahi ti chu. Ibil ngeh pa chu, bil mang pa chu ahi. Hiche pa chu akah masapen ahi ti chu. Ahile Rashi in ipi asei ham, bilkol hi. Nge Rashi in jong asei bang chu, bilkol chu Gehinnom a akachai masapen ahi ti chu. Ajeh chu ama hi nem le pasat, tahsa tibah la nem le pasat pen ahi ti chu. Maharsha in hiche Gemara a kona asei be a, thu phalou. Ahilouleh thu phalou sei ji le thu phalou jah ji ahi ti chu. Hiche tobang thu phalou, thuse ho asei jeh a chu mei chun akah vam, akah masat pen ahi chu. Alangkhat a seina chu, mi khat in thuman lou a kihoulimna anei ji ahi chu. Ahilouleh thuman lou, thu phalou ho angailhah ji ahi. Vetsahna chu mi khat chun, lim phalou, lim phalou chu amu a le amitsin chu. Alim pha amu a le amitsin ngai poi ti chu. Ahile Meshech Chochma in asei chu ipi ham tile, Kohen in athisan chu, vacha thisan chu, hiche mi, tiphah pa bilmang a chu, ipi ham athia anu ahi chu. Ipi jeh ham tile, hiche tiphah pa ahung kipatna chu lashon hara sei ji ahi chu. Ahilouleh mi ipi ham eltolna ho, musitna ho akisah lal ji ahi chu. Khutia chu ama akigeldoh na dinga, tiphah veipa kigeldoh dinga chu, abilmang. Tile hiche bilmang pa chu, hiche pa hi, min lashon hara sei tia, akihup tupna dinga chu, Kohen pa in abil a chu, hiche vacha thisan ho chu anu ahi chu. Hichu lashon hara na ngailou ding ti pa ageldoh na ding ahi chu. Ahilouleh akhut junga akha theina dinga. Maaseh Binyamin asei kit na chu, Kohen in hiche thisan chu ipi bola anu ham, ipi abol ham ti chu vacha chu, chutobang thu phalou hoa kona akikangse adalhahna ding ahi ti chu. Ahile Metzora tiphah chu, langkhat a chu lashon hara ajah ji ahi chu. Aban le hiche ajah keu le ama chu lunggel phalou a ahin pui kit ahi chu. Tun tekah na mi khat chu thupha naseipeh a le, ama kei mo le pha chadik hi nung le chu. Mi khat chu naseiset a le, na thusei a kona chu ama, hiam siche, siche, thil phalou bol got le chu. Tekah nan, kei het nan kisei le, uicha khat chu, aneo pasa, apha lam a nahin pui le, hung pha de chu uicha chu. Ahinla, uicha chu natilsin a mi pat ta nati le, aneo la naphin phin jing a le, hang de chu. Chuti vang chu, thuse jong chu, nasei a le mi khat chu, se ding. Thupha nasei a le mi khat chu, pha de ahi chu. Ahile, chuche chungchang a chu mi seiset pa hi, mi aseiset jeh a chu ama jong chu, hiche lunggel phalou anei jeh a chu, aluchang a jong chu, aluchang pa jong kisihna aneina dinga chu, chua chu thisan pa chu kinungnatpi ju ahi ti chu, Kohen ten abol dan ahi ti. Ahile, dohna um kit chu hiche chungchang a. Mi khat chu tzaraat ti pha chu lashon hara angai ji ahipoi. Alangkhat a chu ipi ham asei ji ahi ti sa jama. Mi diktiv zot tihye Torah, metzora zot tihye Torato shel motzi shem ra. Akhuti a chu metzora motzi shem ra. Mi khat aseiset jeh a kona a chu ti pha chu vei ahi ti chu. Khuti a chu Torah hung kit a ipi asei em, hiche hi dan ahi chu, ipi ham a dan chu, mi phalou, mi min naseisetna adan pa chu hitia hung sei chu. A chu Kohen hon hiche thisan ho chu akam le amu ho ang chu, hitia chu, ipi ham abol u chu, process aum ahi chu. Ahile tzaraat, tzaraat chu lashon hara kona kilah son ahi ti chu. Ahile hiche pa chu ipi bol dem tile, hiche kithoina pa chu amaspik poi, alhing jou poi ti kit chu. Alhin jouna dinga chu ipi bol dem tile ama pinpoint tile komu pa pi kit diu chu. Ipi ham a komu pa chu, achonsetna ajung pa chu, hiche pa chu laitah chu asuhngim ngai chu, asuhbei ngai chu. Pesah nan, Alter Mekelim in aseina chu Chokhmah Umosal a asei a chu, Adam Harishon jong chu ipi ana bol a, Ha'isha asher natata imadi hi natna li min ha'etz ve'ochel. Asem koma chu, numei kaji dinga neipe ati chun, kaji dinga neipe chun, hiche theiga chu eipe jeh a kaneh e ti ana sei chu. Adam Harishon numei nu ngo ta chu. Ahi, alangkhat a chu, Adam mi masa chu, eiho toh tekah ding hilou le, vantil ho sang aloupina, alitna chu aloupi e ti chu, eiho toh kisap jou lou e chu. Achihna pa sang e tina chu. Ahile, hile athusei pa hi, asuhkhilna pa midang angoh tabang tina chu na, Adam in, kajinu neipe, theiga eipe kaneh ji e ti chu. Alangkhat a chu Adam Harishon in maiosi ahe ane chu. Ajeh chu ipi ham tile, kei mihem lhaplhah thei a kaum mai le, kajinu jong chu abeisa hin. Khuti le achalti ve'achalti ve'od. Hia chu khonunga kisemthahna ding umlou ahile. Tua kaneh, tun kaneh ta, mala kaneh kit e tia asei chu. Midrash a ba chu na. Asei Rambam asei chu, eiho ithupi, tile ibol ding thupi pen chu, ithil phalou bolna kona kisemthah ding pa chu. Poimo, hiche pa chu ahoi, hiche pen kisemthah ding chu. Midot ra'ot itiu chu, umchan phalou pa. Chonsetna jonthang ti ho chu hilou. Ima umchan hoilou pa jong chu hiche pa chu hiche. Ahile, umchan hoilou pa ajung chu, alangkhat a isei kit uva chu, lashon hara ati chu. Ahile hiche lesson ana bol teitei pa chu ga hisap dinga chu, ito tekah uvem tile, tun tekah nan Torah pi 31, HaCipor, HaEchad chu. Vacha chu khat that in nang ti ham, leibel toh, tuilonna ti chun bolkhom ne ti chu. Hichu ipi ham tile Torah chu, isei ma vang chu, ti toh tekah ahi chu. Ahile, vacha khat chu la, ibola kithat ham, khat chu kile mang ham tile, khat chu vacha chu mihem, thil thuseh sei lele tabang chu, hiche a chu vacha ham pao lele toh chun kitekah ahi chu. Ahile khat chu ipi bola isoldoh ham tile, hiche thuphalou a kona nakikangse ding ti pa chu asei ahi. Ahile Chidushei Harim in ahin pe kit na chu, tekah na mihem in sum atong hung lut pa hi chunglang Shamayim a kona tepsa ahi chu. Ahile Chazal hon ipi in tekah kit ham tile, mi khat chun akihinsona dinga chu na hatoh atoh ahi ti chu. Na hatoh atoh ahi. Langkhat a ama gel dinga chu Hashem kikum lou tabanga agel kit uve chu. Hashem in avetkol lou dan agel ahi chu. Ahinla agel ding pen chu Yirat Shamayim, Pathen a kon ahi ti pa chu agel kit ngai chu. Hotia chu miho chun thil jouse hi Hashem a kingam ahi ti pa chu geldoh ding ahi chu. Ahile mi khat chu la, ipi agel kit ham tile, Pathen ging talou hela, kholai thusoh vel, ahiloule Middle East boina, hiche thil tham ho a chu kivenna nei got lou ti, kiginna nei got chu. Ahinla Rav Avraham Mordechai ama ipi asei ham, asopipa Rav Moshe Bezalel koma achena chu, Sandak a panga chu ipi asei ham tile, train a hung toh a chu, train a mi ho chu akihou uve ti chu, ipi jeh a kihou ham tile, leiset thil thu ho hi kihou ahi uve ti chu. Ahile Rabbi pan ipi asei ham, Midrash a kona, mi khat chu leng, mi ni chu lengvaipo ahin, amani chu gam kichu ahi. Ahinla hichepa chu ipi jeh a asei ham tile Midrash in, Ajeh chu gal thu ho chu eiho ibol ding aumpouve chu, Rav pa sei chu. Eihon akhel a chu thil dang a kisah boi sanga chu, eiman ibol dinga lom chu Torah le mitzvot pa chu suhhat ding. Chuteng le bou chun Messiah hung pot ding chu. Khat le khat a kichu, lenggam kichu mana chu Messiah hung pot ding ahipoi chu. Ibol ding pa chu Torah pa chu suhhat doh, suhhat pa chu ibol diu ahi chu. Hitia chu hitabang umchan pa chu habit josan ana hin ning teng ahile, ahilou ahile, man du man da lou a, nakipeh lou a, thil phalou ho nagel lou a, news ho po nagel lou a, news ho po nangai lou a, nangman Torah lang bou chu focus nabol ahile, hichepa chun lashon hara dammona pa chu asuhdam ding. Hijeh chun Mishlei in ipi asei ham, מרפא לשון עץ חיים. Ilei adamdohna chu hinna thingphung ahi chu. Ipi ham lashon ti chu, lashon chu lei hin tin, hichepa chu lashon hara vetsah a. עץ חיים ti chu hinna thingphung. Hichu Torah ahi ti chu. Hichepa chun lashon hara asuhmang ahi chu. Ipi ti suhmang dem? Torah simpa chu ahi ti chu. Torah sim ahile, hiche lashon hara pa chu nasuhmang jou tina ahi chu. כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה נתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתם. Hashem in asei chu, agam thing nahung lhun phat uleh, kapehna gam a chu, ipi ham צרעת, aduhdah, nahin uva chu hung kilang kit ding tia asei kit chu, ahile, hiche vangsetna kona chamlhatna kimu tabang chu. חייב אדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה, שנאמר, ואהבת השם את אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, בכל מידה שהוא מודד לך הוי מודה אני ממאוד ממאוד. Mi khat chun Hashem koma chu vang abuh ding tile, bracha sei ding chu ipi ham tile, thilpha amu banga bracha sei chu. Bracha, thilpha namu a bracha nasei na chu, thilse namu le bracha nasei ding chu. Ipi nasei ham? Masechet Berachot a chu, mi khat chun aphalou jong chu apha banga chu vang abuh ding ahi. הטוב והמיטיב. Thupha najah tile הטוב והמיטיב chu. Hitabanga chu, tekah mi thi, ברוך דיין האמת, ati chu. Chong chu nasei kit ngai. Ahile Rava nasei chu, ipi sei ham tile, mi khat chun thilphalou amu ahile, thilpha amu a kipa tabanga chu, hiche tabanga chu asei kit ngai. חסד ומשפט עשירה לך השם. Hashem koma khotona le thutanna jeh a la kasah ding, tia Tehillim a kisei chu. Hashem in khotona eipeh a jongle la kasah ding, eigot jongle la kasah ding. באלוקים יהלל דברי השם אלוקים. Ahile Pathen min Elokim ati pa hi thutanna, phulahna vetsah ahi. Hashem ti pa hi la, mi khotona ahepina pa chu sei ahi. Hichu ipi seina ham tile, apha henlang ase jongle Hashem koma navahchoi jing ding, kipa thu nasei jing ding, la nasah jing ding tina ahi chu. Ahile Rambam in ama Pirush a asei a chu, inge, mi khat chun aphalou jong chu apha banga akisan ngai ahi chu. Ipi jeh ham tile, ברוך דיין האמת nati a jongle, הטוב והמיטיב nasei tabang, nasei kit ngai ahi. Vetsahna thusim khat pia. Aderet chanu, Rav Eliyahu David Rabinovich tia min Zichrono Livracha, ama athi a chu, Rav pa hi a room a sot tah a min. Minute 20 angah ahi ti chu. Thil hung akivui ding kon masang, ahung potdoh masang a chu. Ama hin ipi asei ham tile, Rav pa hin, thil phalou chunga nakipa banga hi, thil pha chunga nakipa ding ahi chu. Iba chu chu sei thei ham tile, Rambam seina chu, inge thuphalou, bol ding thupi jong aumpoi, ahinla, thilpha, abul tila thilpha namu tabanga chu, achaina le thilphalou jong hung soh thei ati chu. Ahutia chu hiche tabang dinmun ho natoh ahi ahile, nalung, lunglhahdaina pai nanei ahi chu. Hutia chu, khat lou sei nom chu, apha, amasapen a apha namu le nakipa chu. Achaina tengle thilse namu le la, nakipa kit le. Hutia chu akipana thilpha namu nakipa bang chu achaina thilse namu jongle, hichepa chu pachatna nanei ngai chu. Achara pa pina Russia ten Lithuania khopi abulhu uva, hia chu yeshiva bochurim ho chu, Torah sim ding ama adau chu. Ahile amaho hin Torah sim ho chun la, leiku, songku noiya Torah asim uva le, ahol ji chu. Ahile Rav pa le mi jam khat chu, aman uvin Siberia camp a chun aumsah uve chu. Adang ho chu la jamdoh ahi. Kihuhdoh, kisohcha uve chu. Ahile Rav pa in hiche gal kichai jouva Siberia camp a khompi Rav mama hin tin. Rav Gershon Leibman. Ama toh chu Novardok pia chu yeshiva kaikhom ahin. Ahile adong in ahile ama sei, keihon iti kasuhgenthei nahiu tam ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, Siberia koma ikisol to, iti kuti ta sei. Ahinla, anang jong hiti chu nahi ama, hinge. Thil chu genthei. Khat khat chu kidusiam a thi ding loi jong um hi. Khat chu ta chu genthei thu hi. Ahinla achaina, nagentheina chu, achaina ipi ham tile, lhatdamna ahung hi thotho e chu. Ahodia Sarah pan phi, כי תבוא אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה נתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתם. Agam a nahung lhung teng ahile, natna hung la na ahile. Hichepa chu Torah in ahil masat ahi chu. בשורה היא להם, שנגעים באים אליהם לפי שהטמיעו, אומרים, מטמוניות של זהב בקירות בתיהם. כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר ועל ידי הנגע נותץ הבית המוצאן. Hiche thil tile thilpha good news tabang ahi. Ipi jeh ham tile צרעת natna ahung kipatna chu ipi jeh ham tile, ajeh chu Amorite ho hin thil gou ana sel ho chu a insung uva. A insung uva ana sel chu ipi ham, Am Israel te galutna kum 40 aum laitah a chu ana sel u. Am Israel te ahung kile uva ahile, hichu asuhchimit uva ahile, chua kona chu gou ho chu amudoh e chu. Hichu ahi chu צרעת ahung kipatna chu na, צרעת ahung phatchomna chu. Insunga natna hi seng lang e tile, ahin suhtheng tei ding ta chu. Na, ahile chu Amorite ten kum 40 sunga gou ana sel ho chu ahin mudoh uve chu. Amite a good news thilpha ahi chu. Ahile langkhat a chu, gel in chu rapan. Mi chu Eretz Israel a hung pem thah hung hi teng le, a insunga צרעת hiche natna ti phalang ding, ahile kohen in thupi abol diu, in chu suhchimit ding, anti ding, suhset ding, tile ama dinga chu kinepna bei mai thei chu. Lunglhah dan in, ahaosa jouse kichai ahi chu. Ahivanga chu ipi sei dem, Hashem kakipah e, Hashem kakipah e, hitabang natna hiche, ahilou ahile, ka in suhchimit um thei a, kipana sei kit ngai ahi chu. Achu Rosh Yeshiva pan ga het theina dinga achaina thusim khat pia. Khopi khat na hi בחור khat amin, ama chu hetna lhasam ahi chu. Maths angkang hetlou. Ahile sum nei sun akikhol sun sun a nikhat lottery ticket ahung um tan ahinla chu lottery ticket kah ding ti ta le jan manga hi lottery ticket hi, ya mam 17, 18, 370 amu ahi chu. Ahile ama hin chu maths angkang lucky number te vang number chu akhol ahile. Abon a chu gom ahile 415 pha ti chu. Hichu akat a la hung phau ahi ti chu. Ahile mi hon a, ama, ipi ham, dana se la, hetna lhasam, mi mol. Itia thi ding, ti tabang a koi. Ahivang chu aman, vangphat pia hiche lottery chu ahung phau e, mi ho chun adoh uva ahile, iti na phau a duh da ti ahile aman jong. Hiti ti number kamun, kamang a hiti mi kakhuna le jat phan jia chu ka phau e. Ahile khat pa ngai, mi a ngai kha chu iti 17, 18, 370 chu igom ma le. 405 chu iti 415 thei dam. Atahbeh ahi chu. Ken atahbeh a chu angka maths khut dan kahepoi chu. Ahinla, hichu ipi ham tile rapan seinom chu. Angka khut ji hetlou vanga chu. A number chu. Ipi ham, 415 chu atahbeh hung pon ahi chu. Na, 415 a chu phau ahi chu. Hichu ipi seinom ham tile, tile sei chu. Inge. Thil chu apha jong um in, ase jong um in, bolkhel jong um nai, bolphat jong um nai. Lhinlelna jong um nai, lhahsamna jong um nai. Ahinla eihon ibol ding pen chu cheshbon ibol ding pa chu. Cheshbon ibol uva, hitia chu Hashem a ikisuhat uva ahile, hinge thil jouse chu Hashem a ingap diu, eiman ibol ding thupeh pa chu ibol jing ahi. Chu eiho jong hattoh peh tin, Pathen in ngai jouse damna pen tin chule, mabana Am Yisrael jouse tile, Oduai sopi jouse jong gamtheng hung lhung thei in, phatthei eiboh tanu. Amen. Chazak ubaruch.